Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, Дала декъал бойла, АллахӀ Дела герга буьйцу вай беш болу гӀазотна. Дала шен къинхетамца вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, Делан къинхетамца, Ӏилманца, беркате дикачу хӀуманца, дуьненан, эхартан АллахӀ Дела реза долуш, Дала декъал дечарах, Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана вай хӀокху дуьнен чохь, тӀаккха хьабохьуш болу некъ, тӀаккха вай къоман тӀехь летташ долу, тӀаккха хало, баланаш, сингаттамаш, веками, веками хьабохьуш болу, тӀаккха дукха чӀогӀа даккхий хӀумнаш ган а гуш, дукха чӀогӀа дуй, тӀемаш, баланаш чекхдолуш къам ду вай дуй. Цундела тахана вай и харцо вай къоман тӀера дӀа а яьккхина, АллахӀ Дела реза а вина, Делан гӀо хьа а кхетча, вай къам маьрша даьлла ваьш пачхьалкх къобалйина, хӀокху дуьненахь беркате а долуш дӀахӀотта дезаш къам ду вай, Дала мукъалахь ду. Цу тӀедерза дезаш ду, цу тӀехь къахьега дезаш ду. ТӀаккха цу тӀедерза, цу тӀехь къахьега вайна дукха чӀогӀа дуй. Ӏилманца, хӀокху дуьненан юкъера некъаш девзаш, АллахӀ Делан Ӏилманца дуй. ТӀаккха дикачу хӀуманца нислуш дӀахӀитта дезаш хӀумнаш ду. ТӀаккха вайн и харцонаш, вайн и тӀемаш, эцу гӀазкхийн Россин империца ла дуй, йохка а йина. ТӀаккха вай хьалха ма-аллара дуй. И Кадыров боху, хӀокху дуьнен чохь дуй, и боьха, дакъаздаьлла, и хьаха а, иштта и Удугов бохуш долу, и молла де, и хьаха а дуй, дакъаздаьлла, вай къам доьхкина, тӀаккха вай къоман цӀий малийтина, вай къам цӀийла карчина дуй, вай пачхьалкх йоьхкина, вай къоман нохчалла, вай бусалбалла, вай Делан некъ, иза хӀаллакбан гӀоьртина, эцу шина тобанах вай чӀогӀа лардала дезаш ду. Иза хӀоранна хаа дезаш ду, хӀара дуьне дахар мел ду, и довза дезаш а ду, эцу шина тоба, эцу шина Ӏалашонах дукха чӀогӀа ду вай тӀехьало, кхин вай махка ца кхочуьйтуш, лардала дезаш ду. Дала мукъалахь, эцу тӀехь Дала вай аьтто а бийр бу. Дала мукъалахь дуй. Вай тахана эр харцо гуча бакъонца Дала мукъалахь дуй. Тахана ваьш нохчийн къам маршонца дуьненан дукха чӀогӀа вай ма-дарра ваьш нохчийн хазалца, доьналца, къонахалца, бусалба динца, дикачу хӀуманца АллахӀ Делах теш ма ду, АллахӀ Дела вайна дӀахӀоттор ду. Цундела тахана и харцонаш, и цара лелош йолу, цара доьхкина долу къам, цара вайна тӀехь дукха чӀогӀа дуй, йина йолу ямартлош ду, йовза а йовзуш, уьш ала ца олуш Ӏаш болчара ала дезаш ду, довзийта дезаш ду вай тӀехьалона а дуй. Тахана эцу юкъахь лаьттинчарна, дукхахболчарна хууш ду, цара шайн ма-хуьллу дуй сихонца дӀакхачо дезаш ду. Иштта эцу юкъахь хьийзина волу эцу Халимов Исламна схьала аьлла иза дуй, дукха дика дуй, дукха чӀогӀа. Цара латтийна долу зулам, цара лелийна йолу харцонаш, и ямартлош вевзаш ву, цо а дӀаала дезаш ду. Кхечара а иштта, эцу тӀам юкъа, хӀокху шинний тӀамца, тӀаккха лаьттина дуй, и хьал девзаш дуй, и мохк ларбеш, баккъал шен нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца дуй, некъаца дуй, АллахӀ Делан дуьхьа, бусалба дин дуьхьа дуй, къахьоьгуш болу. Цара а дуй тахана, вай хьалакхуьуш болу молодёжь, вай тӀехьало, хӀара дуьне ма-дду даржийна долу, тахана вай и довзуьйтуш, и хьехарца, кхетарца, вай мостагӀаш муьлш бу, вай доьхкинарш муьлш бу, вай тӀехь хӀара Ӏаса хӀунда лаьттина, вай иштта хӀокху дуьнене арадовла хӀунда дезна дуй, вай цӀахь тахана концлагерь йина дуй, тӀаккха агрессия, оккупация, заложниках къам хьа а летта, тӀепаза дӀакхоьхьуш дуй, дойуш дуй, пытка хӀора 25 шар чохь лаьтташ ма ду тахана дуй. И хӀумаш довза деза, и хӀун питана, и мичара, муха лаьттина, кхин и вай къоме ца кхача, Деле доӀа деш, Деле дирзина, Деле гечдар доьхуш, Деле хьекъал доьхуш, Деле доьналла доьхуш дуй, АллахӀе кхайкхамца дуй, вай къам а тахана дукха чӀогӀа дуй, барт болуш дукха чӀогӀа дуй, цӀахь а, аренца, массала а дуй, Деле а дирзина ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй. цуьнан сий-ларам, АллахӀ Дала хьаделла долу дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, толам, маршо, и дозалла АллахӀ Делан совгӀат дуй хууш, цуьнах тасаделла дуй, иза хӀокху дуьнене къобал а йича, хӀокху дуьненан дика масал долуш дӀахӀоттийча къам ду вай. ТӀаккха ду вай тоьлла, тӀаккха дац вай эхор дуй. ТӀаккха дац вай кхин галдохур, тӀаккха дац вай кхин цӀийла карчор дуй. ТӀаккха дац вай тахана вовшийн гергарлонаш дохийна тахана, вовшийн дуй, дукха чӀогӀа дуй, харцонаш дуй тахана, вайна юкъе кхиссира дуй, вовшийн массо а агӀор декъа хьаьвзина, зулам дина дуй. Иштта дуй тахана хьалахӀоттийна, и ган деза, и доккха онда хӀума ду вай къоман тӀехь дерг, вай къам долчуьра дӀа а даьккхина, тӀаккха цул тӀаьхьа дуй вай лайш а дина, вай тӀаьхьало дуй. Меттиг йоцуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, эца россиянаш аьлла, муьлш ду, хӀун ду, мила ду ца хоуьйтуш дуй, хӀаллакдина, дӀадаккха, испарить олу цунах дуй. Иза агӀо я Ӏалашо йолуш дуй, тӀаьхьа цара хӀокху ВКМ беш, белхаш, тӀемаш, даккхий хӀумаш дош, и хаа а хууш, вай латтийна болу толам, вай латтийна йолу сопротивление, вай латтийна, вай хӀокху дуьненахь АллахӀ Дала вайна и толам хӀунда белла, и толам вай АллахӀ Дела гӀо а долун дуй, Делан къинхетам болун дела хьабелла вай къоман дуй. ХӀокху дуьнен чохь вай история дуй, тӀаьхьалонна АллахӀ Дала шен къинхетамца дуй, хӀокху дуьнен цхьанне пачхьалкх йоцучул истори бух белла дуй, бусулбал, нохчийн къам сий дина дуй, эца боьха Россин импери лан толам баьккхина дуй, и истори йолуш, и бух болуш дуй, сий дина къам ду вай дуй, Делан некъаца Аллаху акбар бохуш баьккхина. Ткъа цундела тахана бусулба дин хаза ду и, бусулба дин Ӏилма ду иза дуй. Иза нур ду иза дуй. АллахӀ Делан Къуръан дуй. Цул хаза хӀокху дуьнен чохь дуй. Цхьа хӀума хир доцуш Делан дош ду иза дуй. Доккха хаза Ӏилма ду иза. И хӀун ду хаа деза, и довза деза, и баккъал дуй АллахӀ Дела, цуьнан и беркат, цуьнан и хазалла дуй, цу тӀе гӀоьртина, и хӀун ду, мила ду а ца хууш тахана, хӀокху бусулба динца дуй, Къуръанца дуй, Делан некъаца баха а бахана дуй, дукха чӀогӀа зулам деш дуй. И тобанаш кхоьллина дуй, и цӀахь еш, иштта и ву ду говсанна йолу хӀумаш, тахана дукха чӀогӀа эрча даьккхина бусулба дин. Дукха чӀогӀа харцо юкъакхоьссина, и Делан некъ галбаьккхина дуй, и кӀентий харц новкъа тӀебех дуй. Уьш дуй, цӀера юкъе кхуьйсуш, тахана вайна гуш ду, иза Украине дуй, иза цӀахь, иза Россия, иза боьха импери дуй, хьалхара балийта дӀа а оьхьа, эзаршкахь охьабохкуьйтуш болу и кӀентий дуй. И до цара дуй. Иштта дуй тахана эца Малади Удугов санна, эца хьакхано дуй, мел дукха кӀентий дуй, цхьа идеологи ю а бохуш, кхидерг а бохуш дуй, и бераш эгӀа а деш дуй, дика кӀентий дуй, шайн дин дезаш, шайн баккъал дуй, Делан некъ безаш долу, хӀун ду, мила ду, уьш галбех дуй, дукха чӀогӀа цӀера юкъе кхуьйсуш, хьаькхина мича бахана ца хууш дуй, иштта дӀабаьхна тахана инзаре хӀума ду цара латтош дерг дуй. И шайн хӀокху дуьнен чохь интерес хьалаяккхийта. И Малади Удугов, иза, и уггар боьха Березовский бохуш дуй, цхьа бизнесмен, цхьа боьха хьакха гӀазкхи спецслужба, уггар боьха спецслужби дуй, белло а волуш дуй, заместитель секретаря безопасности а волуш дуй. Дукха чӀогӀа вай къам доьхкина, вай къоман чу и нах идабар, и зулам дуй, и нах байар дуй, и боьха мел долу хӀума эца Малади Удуговс, цуьнца и санна, цуьнгахула и санна йолу хӀумашкахула дуй, и чу а деана, эца Березовскийс дуй, цо, эца спецслужба гӀазкхи дуй, эца копейка царний дуй, и бераш дуй, эца Малади Удуговс дуй, и цхьацца кхоьллина йолу тобанаш кхиеш бан, цергахула и идабойтуш волу нах дуй. ТӀаккха бойуьйтуш, тӀепаза, кхидолу зулам латтадеш дуй. И ахчанаш цергара хьа а оьцуш дуй. Уггар боьхалла чу ерзийна дуй. И боьха хӀума ю иза дуй, хьакха дуй. Иза и Кадыров ду. Иштта и ши тоба ю вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза маьршалла ца юьтуш латтийна. И хаа дезаш ду, и довза дезаш ду иза дуй. Тахана кхин эхь ца хеташ, кхин хӀума а ца хеташ дуй, дацара и кӀентий цӀера юкъе а кхоьссина дуй. И кӀентий шен дин дезаш дуй, баккъал дуй, шен Делан некъ безаш долу, уьш галбех дуй. ХӀокху дуьненан эцу нийса некъа тӀехь дуй, эцу АллахӀ Дела герга буьйцу некъа тӀехь дуй, нисбала ца буьтуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, зулам латтийна, зулам дина. Цхьана агӀор иза, вукху агӀор вай къам цӀийла карчийна, вукху агӀор вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо йохкийна. Иштта дуй, и доккха зулам дина нах бу. ХӀокху дуьненан чу дахар мел ду, и хаа дезаш ду, эцу Кадыровна, эцу Удугов боху, эцу Баладина, хӀокху дуьненан дахар мел ду, царна цхьанний агӀор вай къомера дацар дуй, хила йиш йолуш дац, и дицдан йиш йолуш дац, Дала мукъ лахь дуй. ТӀаккха цундела вай тӀаьхьало, тӀаккха дайша, наноша, хӀара тахана шайн гуш лаьтташехь, тахана шайн девзаш лаьтташ, Дала хьагайтинчехь дуй, вай тахана нагахь санна кхета а кхетта, вай нис ца лахь, боккха кхерам юха а цара латто мега. ХӀара тахана зама 21 век ю, Ӏилма, знание, век, технология, хӀокху дуьненан мел йолу компьютер ден программаш, хӀокху дуьненан мел йолу знание АллахӀа Дала хьайиллина дуй. Тахана эцу знание тӀера а дехна дуй, тахана вай эцу некъа тӀехь доха а дина дуй, вай кхечу къаьмнаш санна дацара и бусалба дин дуй. Иза айба ца дуьтуш хӀокху дуьнен чохь, шарӀ, бусалба дин хазалла, тӀаккха Делан некъ дуй, и Ӏилма бу иза. Эцу Ӏилманца хӀокху дуьненахь дуй, яккхий профессеш получать деш, дукха чӀогӀа профессиональный навыкаш йолуш, учёныйш болуш, академикаш болуш, аспиранташ дуй, тӀаккха юха дукха чӀогӀа дуй, медикаш болуш, учителеш болуш, хӀокху дуьненан массо а Ӏилманца дуй, вай къам, вай бусалба, вай нохчийн къам дуй, дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненан масал долуш дуй, АллахӀ Делан некъ бу иза дуй, Делан цӀарца дуй, ша воллуш верг, эцу дикачу хӀуманца, эцу кхиамца дуй, дӀахӀотта везаш, эцу дикачу хӀуманца хӀокху дуьненан масал долуш дуй. Тахана цу тӀе дола ца дуьтуш дуй, тахана и тобанаш еш дуй, шайна хьалхара и цхьа а знание, цхьа а хӀума уьш яц бохуш, и бераш дацара, кхетам боцуш, хӀокху дуьненан юкъахь летташ долу хьал, хӀокху дуьненан юкъара долуш долу некъаш довза а ца довзуьйтуш, АллахӀ Дела герга буьйцуш волу некъ хӀун бу ца ховш дуй, цуьнах жоьлкаш а бу, царах преступникаш бу, уьш хӀаллакбеш дуй, и цхьа миска уггар гӀийлачеран и дин дезаш шайн арабевлла ду, и бераш дуй. Церан цӀий тӀехь, эцу вай къоман цӀий тӀехь, вай бусалба дин цӀий тӀехь, вай Делан некъ дуй боьхкий тахана, иштта и кхерам вай латтийна эцара. Дала мукъ лахь, кхин хӀума тӀехь, иза вай къоманна, вай бусалбачу нахана, вай АллахӀ Деле доӀанца, Дала мукъ лахь, кхайкхам беш, бахьанаш лелош ду, АллахӀ Дела ван, Дала мукъ лахь, ваьш некъ Деле а берзина, баккъал бусалба долуш, нохчий а долуш, Делан некъ долуш, дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Деле вай доӀанца беш кхайкхам бу, цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, Дала вай нохчийн къам цхьаъ долуш, Ӏилманца дуй. И Делан дош, и Делан нур, иза Къуръан чохь дуй, дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дала чӀагӀонца билгалдаьккхина ду иза, بسم الله الرحمن الرحيم، والقرآن الحكيم аьлла ду. Эцу аято боху, эцу аято гойтуш ду, ша чӀагӀо ма ю АллахӀ Дала чӀагӀонца дуй, и цуьнан дозалла, цуьнан маьӀна, цуьнан дукха чӀогӀа дуй, тергало ян езар гойтуш вайна, и чӀагӀонца ма боху ша, хӀара мудрый, хӀара Ӏилманца долу Къуръан боху дуй. Клянусь этим мудрым Кораном, тӀаккха цуьнан и маьӀна кхета а хьекъал деза, тӀаккха Ӏилма деза. Тахана и Къуръан муьлхха аят хьаэцна, ваха баха дацар дуй, хӀара дуьне доккха олий, ара эккхий дуй, урс тапча такъ доккхий, шайга йоккхий дуй, массарна а дацар дуй, вийна дӀаваха къаьхьа де дийр ду бохуш, телхина нах бу, дакъаздаьлла, и ю эцеран лелош ерг. Эцу тӀехь шайн бахамаш бина, и вай бусалба дин доьхкина дуй, эцу керста кхечарна дуй, пачхьалкхашна дуй, и къам метта ца дуьту, и бусалба дин метта ца дуьту, и юьйлалла лелаш йолу, и цхьа боьха Делах йолу хьакхеш ю. Эцунах лардала деза вай дуй. Цундела тахана АллахӀ Делан дош и мудрость, и Ӏилма ду иза. Эцу хьоле и таг, Дала шен Къуръан чохь дуй, баха ма-баха, шен герга вогӀуш, шен къахьоьгуш, баккъал АллахӀ Дала дукха везна, АллахӀ Делан некъаца къахьоьгуш, ламазца, мархаца, зикарца, Ӏилманца, хӀокху дуьненан гойтуш дика масалца дуй. Царна доккха совгӀат дийр ма ду ша, и Ӏилма, и мудрость лур ма ю ша баха. Кхин хӀума ца боху, хӀокху дуьненан бахамаш ца боху, хӀокху дуьне а ца боху, ша доллар, рицкъ, бахамаш ца боху. Уггар деза совгӀат мудрость ю ша боху. Иза мудрость, и Къуръан ду иза дуй. И Къуръан, и мудрость, иза хьоле и таг, и цуьнан тавсир дан, цуьнан маьӀна хаа мудрость яцахь, цуьнан Къуръан девзар дац, цуьнан и дӀадала, цуьнан хазал, цуьнан беркат, цуьнан дикал, цуьнан хӀокху дуьнен чохь дуй цо дика масал хӀокху дуьненна гойту шегара образцовый, уггар Дала дукхавезарг мила ву боху дуй, уггар шегара хаза масал гойту шега, образцовый пример верг ву боху бусалба. Тахана и хӀумаш довза деза вайна, хаа деза вай, делли деза деза вай, галбаьлла эца, Делах бевлла, и бусалба дин доьхкина, Делан некъ боьхкина, дакъаза бевлла, шайна цуьнах хӀокху дуьнен чохь, эца керстан тӀехула лелаш дуй, боьха дуй, эца цӀийла карчийна ша долу хӀума дуй, и рицкъ даккха гӀерташ болу нахах лардала деза вай, и бу вай кхайкхам беш берг дуй. Дала мукъалахь вай царах ларлур ду, Дала мукъалахь вай нохчийн къам вай делли а дирзина, баккъал хӀокху дуьненан гергарлонаш дӀа а тесина, хӀокху дуьненахь ваьш пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери къобалйина, Дала мукъалахь ваьш нохчийн пачхьалкх байнах АллахӀ Дала айбийтина йолу дуьненан маршонна йолуш, хӀокху дуьненан дуй гайта масал а долуш дуй, вай нохчийн къам дукха чӀогӀа дика Ӏилманца, яккхий профессеш получать еш дуй. И бусалба стаг хьагича, хӀара ву-кх баккъал дуй, хьекъал долуш, кхетам болуш. Дукха чӀогӀа хӀокху дуьненан беркате а волуш дуй, ваша, йиша аьлла, эццахьаллехь дӀахӀотта деза вай дуй. Вай СССР йолчу заман чохь дуй, вай нохчий хьалакхуьуш тхо, аренца тхо, махкахь, аренца, массанхьа тхо лелачу заман чохь дукха чӀогӀа барт бара. Дукха чӀогӀа нохчий, гӀалгӀай аьлча дуй, вовшийн вежарий, вовшийн диканна ван дӀахӀуттий. Аренца дуй, миччанхьа а дуй, нохчи гича вовзар, цуьнан дохар, цуьнан лелар, цуьнан дӀахӀоттар, цуьнан оьздангалла, цуьнан къонахалла, цуьнан доьналла схьагора иза дуй. И вистхилча, и лаьттачу хенахь дуй. А тахана, и тахана, и дохийна хӀокху наха дуй. Дохарца а дохийна вай. ТӀаккха леларца, дахарца, гӀиллакхца, хьекъалца дуй. Массо а деша гӀерташ дуй. Институташкахь дуй, университеташкахь, кхечанхьа дуй. Шайн ма-хуьллу, тӀедеъна барт болуш дуй. Дика масал гойтуш. Массо а агӀор тешам, массо а агӀор дика хӀуманца дуй. Вай иштта СССР йолуш хенахь, и толам хьабаьккхира вай. Нохчи аьлча, тӀе а тоьш, армехь, аренца массо а меттехь дуй. Тахана и ган деза, и хаа деза. Тахана вайна тӀехь цара, церан и штабаш ю, иза Россия боьха импери зла дуй, институташ ю, тӀетеӀна дийнахь, буса а болх беш бу уьш дуй, именно вай регион, хӀора регион хьаъвица, регион тӀехь 24 часа дуй, круглые сутки, тӀетеӀна изучать деш, муха новкъарло шаьш йийр ю, муха вай къам сий дойур ду, муха вай къам хӀаллакдийр ду, куц, кеп, гӀиллакх, оьздангалла, дохар, лелар, Ӏилма муха дӀадоккхур ду бохуш ду, массо а агӀор дуй. Вайна тӀехь цара лелош долу и довза деза, хаа деза, и мостагӀа бу вай, боьха Россия импери зла. Церан цхьанне а беспощадно дуй вай къам цӀий молуш ду веками, вайна уьш довза деза. Цундела вай хьалакхуьуш болу тӀаьхьалонна, дукха чӀогӀа хӀара къамел дуй дойуш, дукха чӀогӀа шаьш дов долчохь дуй. Знание дӀа ца тоттуш дуй. И Делан Къуръан, и мудрость юй хууш, муьлха аят, муьлха дош цуьнан маьӀна, мудрость мичахь хуу, цуьнан кӀорггера тафсир, Ӏилма, и мудрость цуьнан хазал, цуьнан ларвеш, цуьнан нур хьакхийча дерг муьлхарг ду, хьаьждина бен дуй, тӀехкхийна, шена ца хууш дерг кхин а Ӏилманчу нахе хеттина, сих ца луш дуй. Иштта хӀокху дуьнен чохь и нур АллахӀ Дала тӀаккха сел доккхий, нийса некъа тӀехь дӀавахийта хьаделла Делан дош дуй. АллахӀ Дала цу тӀехь чӀагӀдойла вай, АллахӀ Дала цу тӀехь вай къам и нуранца а долуш, Делан некъа долуш, бусалба долуш, дика масалца долуш дуй. Чекхдовла Дала аьтто бойла вайн дуьненан, эхартан. Тахана массара а доӀа дан деза. ДоӀа, я АллахӀ Дела, Ӏилма лоха тхан къоман бусалбачу нахана а, нохчийн къоман бусалбачу нахана а, и дика ю вон а девзаш, АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъа тӀехь, я АллахӀ Дела, и хаза ахь хьайн къинхетамца долу, эцу Къуръан дашца чӀагӀдеш, и Ӏилма лоху тхуна алий, и эцу тӀехь доӀанца хӀора ламаз деха деза. ХӀунда аьлча Къуръан чохь, и Къуръан Фуркъан ду шуна. И дика, вон довзуьйтуш долу, билгалдаьккхина ду иза дуй. Цундела и Къуръан, и шадерг Фуркъан ду иза. И Фуркъан и дика, вон къастош дерг ду иза. И дика, вон, и вайн къасто, и хьоле вай Дала, и вай делча, Къуръан чохь ша и совгӀат лур ма ду аьлла ду, и дика, вон къастош ду, АллахӀ Дела герга дуьйш, некъа доӀанца ду, Ӏилманца ду, Делан некъа дика мацалла къахьоьгуш аьлла, АллахӀ Делан дош ду. И доӀа дуй, массара а вай къоман тӀера, бусалба нахана тӀера деха а доьхуш, эцу хьоле Дала, эцу хьоле довла и доӀа дарх тоьуш дац, ша тӀаккха и хӀора дош, цуьнан Ӏилма, цуьнан маьӀна, иза муха ду дуй, и хьаделла дала Фатихьа муха ду дуй, цуьнан цхьа дашин маьӀна Фатихьа аьлча, открывающий бохург ду иза дуй. ТӀаккха цуьнан кӀоргера мудрость ю, и открывающий бохург хӀун ду ма эллина дуй, и цуьнан кӀоргера АллахӀ Дала луш йолу мудрость хьо ган волавелча, я АллахӀ Дела, хьаделлахь олий дуй, Фатихьа олий, хьайна ца девзаш дерг, хьайна ца хууш дерг, хьо галваккхун верг, цунах хьалха доккхуш, хьо нийса некъа тӀехь нисваллалцунна тӀе нисдеш, я АллахӀ, ихӀдина сиратӀал мустакъим, ахь декъалбинчу нийса новкъа тӀехь даха, ахь декъалбинчарах дехьа бохуш, доьхуш ду вай дуй. ТӀаккха и ю и мудрость, и цхьана дашо а гойту вайна, и открывающий аьлла, и Фатихьа алар тоьуш дац, и хӀунда олуш ду цуьнан маьӀна. Иза АллахӀ Дала эцу хьоле вай къам даьккхина, бусалба нах баьккхина, дӀахӀоьттича, и харцо эццахь вайн тӀера дӀаер ю иза. И зулам тӀаккха ницкъ бац цуьнан. ТӀаккха вай къоман галдоккхур дац, бусалба нах галбоккхур, цӀера юккъе кхуьйсур бац, нахана тӀекхийдур бац, къинойх ларлур бу дуй, дика, вон къастор ду, эцу диканца вон дӀа а тоттуш дуй, хӀокху дуьнен чохь ша беш болу некъ Делан герга буьйш дӀабийла атта хир ду дуй. ТӀаккха цундела и дика, вон къаста АллахӀ Дала ойла елла вайна. И ойла дукха беш дуй, ша еш йолу ойлан и кхетам а боцуш тахана, и цуьнан коьрта чу догӀа догӀург дацар дуй, и цуьнан царний дац дуй, лела а лелаш дуй, къа далахь, дацахь, харц далахь, боьха далахь, зуламе далахь дуй, эцу ойланца екъа цаьрша шен дегӀан межеш царний ца тӀе а кхийдаш дуй, иштта дуй, хӀокху дуьнен чохь эцу ойлано дукха чӀогӀа дуй, тавеш, галвоккхуш, и дика, вон хьадоьллуш хӀума ду, и Дала вайна елла ю и ойла. Цундела хӀора хаа дезаш ду, и ойла дукха чӀогӀа, уггар доккхачу Ӏилманца АллахӀ Дала елла ю, цуьнца дика, вон ду вайн дуй, коьрта чу хӀуттуш дуй, догӀуш. И ойла ша еш ву олий, паргӀат а волий, и цуьнан кхетам а боцуш, тӀаккха шен луъург леладо дукхахболчара. Цундела и дика, вон вайна довза лууш делахь, и шен ойлане хьажа веза иза. Эцу ойлан чу нагахь санна и цхьа вон дохушехь, Дала шех гена даьккхинчун ду, вон ду и чу доуьйтуш ерг цунна. И вон царна дакъаза воккхуш ву иза. Эцу вон царний дуй, сигарет уьш, сигарет балуьйту, къаьркъа молуш верг къаьркъа балуьйту, наркотик чилахь, зулам деш верг делахь, нахана тӀе кхийча верг делахь, эцу воно деш ду иза дуй. Амма дика ду АллахӀ Дала зуьйш делла вайна иза дуй. И дика, вон, эцу шен ойланца хӀора заманца леташ дуй хаа а хууш, и вон шен коьрта чу шен ойланца ца даийтар, и бу и доккха гӀазотан некъ шен дегӀа чу дохкуш дерг дуй. Цундела эцу тӀе довла деза хӀора нохчи, бусалба стаг шен ойлане хьажа везаш ву. Эцу шен ойлан вон муьлхарг далахь дуй, шена и коьрта чу, и вай фалакъ, нас дешарх ца тоьа, и вай нашоптар деш долу хӀуманца, эцу ойланца дуй, доьхуш ма ду вай эцу фалакъ, нас, къулхӀу, я АллахӀ Дела, гена даккхалахь, ларделахь, хьалхадахалахь бохуш дуй. И хьалхадаккха деза тӀаккха шен ойла ган еза хӀоран. И шена хӀоран гуш ялахь, эцу ойланца и вон дӀа а тоттуш, шен коьрта чу ца доуьйтуш, шен даге ца доуьйтуш дуй. И дукха чӀогӀа дуй. АллахӀ Дала деза, доций а хууш дуй. И дӀа а теттина, и дикачу хӀуманца царний и ойла а ерзош, хӀокху дуьненахь дуй. И баккхий кхиамаш дуй. И Делан дуьхьа дуй, и дукха чӀогӀа дуй, шийгара дика масал долуш дуй, яккхий образованеш, яккхий научный степенеш дуй, хӀокху дуьнен чохь кхиамаш беш дуй, Ӏилманца царний иштта дуй, уьш бу-кх тахана Делан некъаца къонахий болуш дуй. Тахана вай и АллахӀ Дела герга буьйцуш болу, тӀаккха и «Ихдина сиратал мустакъим» бохуш, Деле хӀора ламазца дуй, и доьха а доьхуш, и доьхуш дерг хӀун ду ца хууш, галдаьлла ду и. И доьхуш дуй «Ихдина сиратал мустакъим», я АллахӀ Дела, ахь декъалдинчу динца новкъа даккха, эцу шен ойла, уггар чӀогӀаниг ойла, и дакъаза воккхуш верг ойла ю, и декъалвеш верг ойла, АллахӀ Деле верзош ду. И ойла шен цӀена ю, я боьха ю, хӀун ду, я галдаьлла ду, я харц ду, я Дала ца магийна. И шена хӀора стагана гуш ду иза дуй, Далла а гуш ду иза дуй. Цундела и ойла, хӀора минота, хӀора ойла шен ларъеш дуй. И Дала ца магийна шена ойлане долуш да, и дакъа тоттуш дуй, дукха чӀогӀа диканиг хьаъ оьцуш, Ӏилманца, эчиг, еш йолу ойланца, шен дахарца тӀетеӀна Ӏилма Ӏамош дуй. Тахана кӀоранчуьра Ӏилма хӀун дара, вайн и некъ бан, институт яккха, университет яккха, академи яккха дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, дукха чӀогӀа дуй, массо а агӀор развитие Дала ша хӀара дуьне а массо а хӀума Ӏилман хьаделла аьлла дуй. Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, адаман и кхиамаш бан изучать дан дуй. Цундела и изучать дан, и образование Дала вайна умар дина тӀедиллина, аша белаш кхиамаш аьлла дуй. ТӀаккха и вай умар дина тӀедиллина долу, хӀокху дуьнен чохь долу образование дӀа а теттина ду, университет елахь, академи елахь, аспирантура елахь, институт елахь, дешар, эцу тӀера дӀа а дуй, дала а дахана, вай дацара урс, тапча, топ шай а кӀетта дуй, дацара, ара дуьне доккхур ду бохуш дуй, коьрта чохь дуй, ши элп хӀун ду а ца хууш дуй, дацара, арабовлий, доккха зуламе АллахӀ Дала уггар и жехӀил нах ца беза бу, уггар чӀогӀа хьахийна а ду, эцу бусалба дин новкъарло еннеш, и бусалба дин дакъаза доккхуш дуй. Сийла, тахана вайн гуш долу хӀумаш дуй, вай дуьйцуш долу. Эцу цхьацца йолу хӀумаш яц-м, и цӀера Кадыров, Маллади, Удуговса, цара юкъа а кхуьйсуш, цара галдаьккхина лелош долу хӀума санна дуй. ХӀокху дуьнен чохь масанна бу уьш дуй. Цундела вай тахана ду чӀогӀа баккъал Делан дуьхьа дуй, вай тӀехьалон, тӀехьалон. ХӀара тахана вайн маршо хьаялар ца тоьа, вай веш-веш хьал хийцина, Деле а дирзина, вай сознание, вай кхетам, вай ойланца, вай баккъал эцу Ӏилманца вай совдолахь, тӀаккха бу вай толам, тӀаккха вай и пачхьалкх ларъйийр ю, тӀаккха вай хӀокху дуьненахь баккъал дика масал долуш, дика адам долуш ду. ХӀара дуьне а денна деш, хӀокху дуьненна а баккъал дика хӀума чу а дохуш ду. Ду чӀогӀа хьекъал гӀа, уггар хьекъал долуш къам хила гӀорта деза вай. Вай нохчий. И бу вай толам тахана. Эцу хьекъалца боккхур бу вай, эцу хьекъалца гойтур ду вай хазалла, эцу хьекъалца гойтур ду вай Дала мукъ лахь бусалба дин хазалла, эцу хьекъалца гойтур бу вай и Делан некъ, и Делан сий эцу тӀехь АллахӀ, хӀара бу-кх бакъ болу АллахӀ Делан некъ, ма хаза бора, ма оьзда бора аьлла, муьлххачу къоман дуй, и бусалба дин дезалур долуш ду. И бу некъ дуй. Цундела Дала цу тӀехь нисдойла вай дуй. Иштта дуй тахана АллахӀ Дала Къуръан чохь дуй, билгалдаьккхина ду, эцу боданах серло йоккху ша аьлла дуй. Эцу боданах серло АллахӀ Дала цуьнан маьӀна, цуьнан мудрость, цуьнан кхетам хьаэцча тахана, хӀокху дуьнен чохь вайна тӀекхочуш болу баланаш, сингах халонаш дуй. Эцу баланаш царна вай Ӏилма хьаэца, Ӏилма кхиам беш, и вон мел чӀогӀа зуламе ду. Цуьнах хуьлуш долу зулам, цуьнах хуьлуш долу дуй, бусалба динан, къоман тӀехьалон вай хӀинца дийцина долу. Эцунах дуй, и вай тахана и Ӏилма хьаоьцуш дуй. Дукха чӀогӀа вай вон гена а тоттуш дуй. И зуламе нах дуй, гена а бохуш, вай махка кхин цӀаллиг цӀа и национал-предательш, и Кадыров санна, и Удугов санна ду. Дала лардойла вай ду. ХӀокху дуьненан хӀуманах ду, эгӀа а бен, хӀокху дуьненан хӀуманах тахана хӀара зе а дина, зулам а дина, питана а дина лелаш болу, тахана эцу нахах тӀаккха эцу хьекъалца, и Ӏилма совдаьлла нахана уьш тӀаккха кхераме бац, эццахь дуй, бакъо хьакхийчи, харцо хӀаллакьхилла, АллахӀ Делан дош ду, иза тӀаккха и церан харцо дӀаер ю. Церан а ер ю, хӀокху дуьнен чу мел йолу, вай мостагӀа йолу пачхьалкхаш ду, вай новкъарло гӀерташ долу ду, бусалба дин, нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкх Ичкерин, церан и ницкъ хир бац. АллахӀ Дала цу тӀехь вай чӀагӀдойла, Дала мукъ лахь дуй, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери вай марша йоккхур ма ю, Дала мукъ лахь, АллахӀ Делан къинхетам боккха а ма бу, вай шаьш долу долчохь хӀокху дуьненахь тахана хӀара дина долу къамел хаа а хууш дуй, тӀетаьӀӀа хӀара тахана 21 век бу, тахана вовшийн хоттучу хенахь, хьо хӀара важа олий ца олу хьо, хӀун лелош хӀара важа олий дуй, тахана хоттуш долу хӀума уггар хьалха маса мотт хаьа, ахь маса институт, университет олий, хьекъал долчу нахана юкъахь. Тахана эцу хьекъал долчу къомах дуй, вай къам хила а хилла, вай нохчий дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненахь уггар кӀезиг пхиъ дуй, тайп-тайпана къоман уггар коьрта оьшуш болу мотт хууш дуй, яьккхина институт, университет йолуш дуй, хӀокху дуьненахь дуй, вай долу-долчохь массо а пачхьалкхашкахь, правительствехь, парламентехь, тӀаккха разный дуй, организацешкахь массо а агӀор дуй, белхаш, меттигаш дуй, дӀа а хӀиттина, хӀокху дуьненан беркат дуй, иза дӀа а луш дуй, вай къам маьрша даьлла ваьш нохчийн пачхьалкхана и дика, и дукха чӀогӀа чу а деана, хӀокху дуьненна вай дӀахӀитта дезаш ду, Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Дала цу тӀехь вайн ницкъ лойла, цу тӀехь вайн барт а хуьлийла, Дала мукъалахь дуй. Цхьанна хӀума са а ца гатдеш, тӀаккха харц некъах ларлуш дуй. Тахана и вайн знание а ца оьшу, вайн дешар а ца оьшу боху, уггар боьха тахана вайн ямарт дуй. Юкъа и дохкуш хӀара телефонаш ю шуна дуй. ТӀаккха вайна тахана хӀокху чохь ду шадерг, хӀунда Ӏамош ду бохуш долу хӀума, и галдаьлла ду шуна. ХӀунда ду аьлча, и цхьана дийнахь дуй, и спутник цара дӀа ма яьккхина, и Wi-Fi дӀа ма йиллина, эццахь дуй, и къам знание а яцахь, цуьнан бух бацахь, цуьнан хӀума а дацахь дуй, дакъаздаьлла лай амале дӀадер долуш ду шуна дуй. Цундела хоийла, массарна а дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза Ӏилманца, иза знаница, дукха чӀогӀа иза маршонца вай чекхдовла дезаш ду шуна. Пачхьалкх йоцу къам хӀокху дуьненахь лай. Иза историкашна, учёныйшна, массо а Ӏилма долчу нахана хууш ду шуна, лай кхайкхам, лай амале долуш ду шуна. Цундела вай лайш хила йиш йолуш дац, вай Дала маьрша а долуш, нохчий а долуш, латта а долуш, мохк а болуш, дуьне а делла долуш, хьаделла бусалба долуш нохчийн къам ду. АллахӀ Дала, Делан дуьхьа дуй, вай хьайла маршо, Делан дуьхьа дуй, вай нохчийн къам, вай хӀинца тахана деш долу Ӏилманца, баккхий дика кхиамаш царниг толамца, доккхачу гӀазотца дегӀаца даккха а доккхуш дуй, юьхькӀайчу дуьненан масал долуш чекхдовла Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. Мел болу хастам вай веза воккхачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.